reels video le khayo video Instagram ro koni Facebook ro thang ai mobile check tong besano le phring besano kuno boni kuno bono mingsa sinaya haisi ha biat pi be singna ang purani besa ang tabo ang bu phakat thang bong khuba ano roi ro jadi ang thimiya golfan hade ang bu phakat thang bong bang besano thangro musuye boro phaikange si nerbang maya omai kok bangona kok bang mobile check lek mani bagai reels video maya bohani bang Facebook maya omai ner maya ba kok bangota mobile check lek tong mobile nayo haisi tower maya angke rogo thangai ha rokoti sai tong kutumma roke ano nana ingke biti sai thusnai pu ano mana na ingke rumika jomatiya ani besajak bayang kuno communication bakre sakre apana makol phai ma saw ani besabe ano salsa malai mani ang hajago ani bkhino ani besano bang hajago borok phaileng thang borok no ang request bo khayo tipra hastebo tabuk tamo timas salbar chuo phiaba bari chala khalai bani kubuni hamjangma chala haikeba kubuni kajak chala kajak bari nalai mani birlai mani abo thasta palalia obte hekino mangpri kase pheuka kilan bising khobjak tinkuri kamyo tongnai Bikram Kishore Jomateni bihi Rumika Jomatia busai basano yakarei hanu hai kubuni chala be kharmani kotma ase pheuka busani kok silchamo bisi 2019 no kajak lai mani boroni khoroksa busajuko tongo mong Aisha Jomatia tabuk keji tuo pori tongo bihik busana khogai bising mobile tike kok sawo kubuni chalabai abon yagulo busabe manjagai borokno logo buskamo busbo thumjak mani tai busaite bu koksil chaka bihik bobai kangna re bagai bithi chawi thengani bo haino sigri chakra khlaika busaino tabu azam chaka busaibai kisisa kutuk laimani kok bang lai mabai nukni okor thaka kubuni hamjama chalano nawoi Rumika Jomatia opte haino busani koksil chambo busani te koksil chambo bihikno manya phano busano manam jago Bikram Kishore Jomatia loko buskamo Bikram Kishore Jomatia ta bin nukon borok tam saka nanya ji sinma pliwo khapani takok te bokuk sang tini haine hai tini takuk Bikram Kishore Jomatia ni nukhungo jingjal kasoi phaika tam hinkangke bok siklaliya khoroksa busa gnangni bufa busajuk tong bini 4 bosor umur angka bini rungnogo pori tongka tamungka bini bihik Rumika Jomatia kamingke killa nuabarina para ketalo bunni selabai halok tongai tongthok halogo kelegai tongthok halogo tongthok mungmanai muani nangai bukhabo bini busano logebo teibai bini busaino khangke nogo kabobai kharkha tabok bini busai sring tongleya bini bihik ni bagai jeng tabok kisese kok sanai botama sanamuchung botami bagai social media o haikeba lukoron bisango nukjane nangkha lasiya phano lasi phano bon manukjak sana haisi jeng melasi o mahai rokno jeng phununan bagai jeng melasi o di prasarok om ahai nglelangkha tongmung tamo ti prasaro ni ke sikok rabar sikok buri rep khaimani muthalai bohoi kubuni chalabai khar thanglayo busai kubuni buri khar thanglayo om hai mangde tin ti prasawo ungsinai tongmung jengbo mahai rokno ti sanan lasi haifano yogya je kepalo kelaijangnai bot sing tongoi maya samaya nangmaya thumaya ngai babu kaisa boni bukhani korno pirani bagaina awai khainen bagaina lokoran bisango nukjanen bagaina bini bihno hain hai taibesa kipile dimano ani nukhungo pada phairomano hanaino u kokrorno sanan bagai bono ringkha asuk cherai kaham lekha porikha busaibu jaya nangya nogono tongo samor khaijabo tai football bo thango ga ayang thangthani rogo buhoi mobile tongna bini yago kaisa smart mobile smartphone mobile kotor tabok Facebook thangnai Instagram thangnai tei kwbangma WhatsApp number nalaibai Facebook tei chat khailai messenger tei busai kri sani busai habao thangthani rabar pharanai football pa thangnai banini kwbangma samung habaro thangkhangke buhi ingke nogo omhai kwbangma buri rokni bisingo nukjago tei chelaroni bisingo nukjago joto buri notei kok saya omhai tongmung sitra chin ti prasarok
Adika jengba baik kok selainai angasuk biksi kok saya woi nini berini mungkin tamu kamu Rumika Rumi Jomatia. kamu Jomatiana acha bom hai gotanak bom hai sakal do First prothom ke ang laba rawayo. Laba rawayo phaimasi selaboni sela Amarpurni Anil Jomatia Jack Jomatia hi FBO ke khulokjak. Mobai kok sarola ha. Ke bekrajukbo kok ma salaijak. Ke boni pore nalailiya ano nana inke BTSI thwisnai phu. Ano manana inke Rumika Jomatia. Inke bos ama baba sarona nuhoka nini bahajak hai engtong hi. Ama sorobo thangka. Borokni para luku sok diri ring laikha borok nakha. Sok botol sakhe songwe ang no naliya hi bo khungkha sok diri thanibo. Ang rang 100 taka rowe angbo ang nana hina khungo. Sok diri no. Inke sok diri bo hokha ano kepalo nengtei mabu ginai amo hai skangni songsar no nang haki yakaboi khaimani neng mabu ginai hi ano mane ano ya bu burino hokata. Burino hokata. Bro ni Chaudhary. Sok diri borok ni. Kesini ama baba sorong no borok sikok rok mangkhok rok lengka holaila ha lengkas borok ni taku buku joto se hombaila ha. Ke ama ke ano ka bo sawo sini kepal te bugiwa batana sang bugi woi thanglanya apo khalok ang logwin esujra tong ha. Asti mas ka hang oron boron phaimani. Ani besajak bayang kuno communication bekrei insa krei apana ang mokol mukti phaima sawo ani besabe ano salswa malai ri mani ang e bibo bono saho bani khoti ano malai ri ani besajak an logrok saho ni besajak hai ang tong ang khani besajak no sawani inglang thang nungwani ingthang kuno obab ang kri bini bala bar baga rai phana kuno obab khe tong dang phaima ya golo an besajak gasli khasi kasai ketai chamus khamasa ya khmat ani bekhawo tei sawi darang alis mali ya haisi ani ama baba soro deli kajak ani bangai yang samaya nungmaya delena bon bang cinta ang halai musugo kahang ke tong musu ang hajago sinama ba ang hajago an bukhino ani busana ba hajago borok phailang thang borok no ang request bu khaibo bon bekraja sorok bai ang tonglai phö bekraja no loge sa phö haka viral kamang no borok khale bon viral matlab buni khugo sawta ang lasi mung phaibo kila paraw sa sang thangragliya bazaro sa thangragliya bom khang bai thangrag snai ba Bo bisio kai jale naro. Kaijak mani ke magmase bo kaijago magmase 11 12 bongke hayati sajakata 11 ko samrai thanga Mane yar sadi yar 2019 2019 kai jale mani 19 2019 na 2019 bisio kai jale mani tabok 2024 kakha mane je kai jale bisingo bo maherok ni burini ব্যবহার মানে tong jamung be borsi bo maherok tong ang kaijak mai therok andi sindolok pul di ang onek bono hobo apa kok mana mana ya reels khaibu eba Instagram reels khaibu ta this video slamo snawo ke ang bono hobo ba hamjak te phai na nang jamri thang ang samrai thango jeng jamri tong na samrai thango ke boni pore ke ang bono hobo haroke mosangli ya nang busama sane buma kahang ke no tonglaine harok tangbi opase kok mana mana ya ang thula hangke bo SMS thungo EBT messenger tui thungo ta bo thuya kho bo thuya mane no sang muthu krago anos kang mutugrabo bo thujak sike tongo hor kuthung maro sabo thunglai tongo ang bo thujak sike ek salo sila ha ba jana ma ha ba ang bo nai nila ha nugla ha sabai text kai bo Jack Jomatia bai khalewe ta afro to ba Jack Jomatia inke borong ni para borok rok bo boni mama koto hojago bumung niren hojago ta Jomatia niren Jomatia bo onek bukha sepraka phorongkha apa phorongphano duplicate phorongmung bo sabotino phorongmung ba bumo bai tomo bai ya kaisa bai phorongmaya bla te kisa nang phorongdi kaha ke teis uskami siro laibo haisi borong taku bukuno bang request khaibo borong taku buku te kisa bo sabotino kaha ke phorongla ha ke te kisa sing omo hai jingjalo bo phaya kamung bufa thoi thangmaya golo bahai jingjalangkha bufa tongla ha ke asuk jingjalang yang kamung nukung asuk kosok yang kamung bufa thoi thangla ha maya golo ano asuk ha ke khalela ha ano ba borok soini success dam khalaliya je borok ni bukhawo je wa songma tongmani thung odakla ha sikong mangkhok chakrak nungkrak mui chakrak mai chakrak borong tong hodakla ha apon ang soijok khaibe ang asuk jura tongoi phaila ha tak soijok khaimi ang no phai tongla ha apa ka gya ang bono ani no na hamusu ang hajago sinawo ang bono kaga musu ya bo no nang to thik ase nang to nana muchungo bo no na yang kele nang tamonai ang busama sa phano ano roja laidi ang busajeng no phano mukhang nai tongnai busajeng masa phano ang nukhungo na hamusu nini bere rumika jamatia no na ya phano nini nung nango nini besajung no phan nango na
Mane bo nung to kunin nango. Bisa juno menango. Bohinobo nango. Bohino menango. Rumi kanona. Hmm. Ge bo to nono nalia. Ngange nung tamu nai nai. Ang besajeng masa ano roho sidang dai mingsa Timi sana lia. bisar nalia ano besajeng Besar bekali ya kias bekali aku. khali ya ang Nung besar nayo. raino kaisa nayo ani besajeng ang bai mamani ble ang boinobon ya phabon nogla hangke ang ekdom ang khaipa paini ani besajeng no maya ke ang saksai susai khaipa khaipaini ani besajeng ni bang Nin kami ni paran tamu kamu. among ke tin goria Bo andar khobja mo. omo de purbo khaiplong andar to bakila no Killa. Killa kopilungga naron mane kaisa pingoria kami na. Namnya asai song bese. Satjona. Nung njuk kusu na sarai. Ang kesaro kolai. Kesaro. Ini ama bagus yang ketang tongko na. Tongko. Buni ke bupat kali buni buma tongko. Aman baba ni aman jotok boni dia bupat kya buma tongko ketang tongko. Enggak asai song bese. Boni asai song ketang. Ketam na. Sela masa beri korok. Ini cara ini mungke. Aisyah Zomatia. Aisyah. Mor 4 bosor. 4 bosor. Besi kelas enggak? Tabo KG2. KG2 enggak. Bos sekolah. Bo New Life School. Bos jaga apa? Raimolson. Raimolson New Life School. Or poi tong na. Nung to chamri tongo. Enggak nung aro thangai. Bono nung bom hai ke tong rok nuk mane nung to chamri thango. Mono mane nono ayang yang thang pro boni no ya deba icha. Mane hamzik tongma bai hamzik thangma bai nijin no tongma hai to kisa difference ya deba beri rok ni. Celaruk bai no. Chamri thanga ke kisa tongmung alka ba nijin no tongka kisa alka mo hai ta. Nugja chin borok rok ni. Ni no tongma hai dai chamri thangmani ba hamzik thangmani om hai kisa tongmung alka yin deba ken nin burile bom hai ra tong no ro. Ari boni no ming sawapi kebeng no kosong sa khaya boni buma masa khayo ang howe samung tangdi hakle seng sara jiboni sawi ma thang yang na te kisa mobile thangmaro no komoro di ang onek kono barbar na naibe kaha phurang pasi buma Blog diklai. Blog khaya reels video le khayo video Instagram ro koni ni Facebook ro thang ai mobile check lek tong besano le phurang besano kono boni kono bono ming sa sinaya haisi gan besajak boni nukungo tongoi bahake bo suki manai buma borok si hai ang tongpro si hai ha biya tui biya singnai ang purani besa ang tabo ang bufa kathang tongko ba ano roi ro jadi ang timaya golpan hadi ang bufa kathang tongko ang besano thangro musuya oro wai bese phaikana kaijang mani pore kaijang mani bo yang tin goria ka phayani si musuya network server haya hi inke ang bono nahoka kani ke saro kisa kok bang laibe problem laibe 2 mas rong la hana inke ang bono nahoja phika nahowe जों alka tong salaibe yang dingin phunung mawo noga yang dingin alka tong boro phaikang ge si nerbak maya omai kok bango na kok bango mobile check lek mani bagai reels video sana maya bohani bango Facebook thang maya omai ner maya ba kok bango da or besor thuna oro phaikang ge toba mane berale phaipo toba hor tharok eba salbri rok thuwi thanglaibu ta amro phaibo phaikang ge phaila hangke nogni man mai noi kisa huwe mai rok sung asung na khairowo amano ang song ta khairo dini ba hano je rugi tongo hi ang si amano ho tam rugi tong ma binle boni de singrok ruwai jago yakon ruwai jago te ba pano bo ang ta khairo di hi ho khairo ya bo mingsa samung ma khaipe no phaibe mobile check lek tong mobile nayo haisi tower mai ang kya rogo thangai ha rokoti sai tongo kusung ma roke ingke ang bono phurang jawo apasi phurang ba kong naya oro phaibe alka khai chalai phai phila ha 2 mas kani ke saro kok mang laibe no phale pe ha mane ang phai pe no ke bo halai phina ingui thangna hai phila ha alka ro chalai nahi na holai we no gati ro yang tangja tongo ke wok rok pale we pura na hoja bosi ha hai ne oro samung maya sine para ding la labar baga rai fa sama bo oro le hajira jasiba bone kok na we thang ma ya gulo le tak ma ha ke problem phai wok bu narak jakha ha wa kha we nok tangkha pala to babu kras rok ro bo boroni upor sa we phan ang nok tangai phaija wogrok pai phaija boni je goina goisarok thung tak phan tongkho boni lipstick de morokma kaisa lipstick si 250 টাকা rok 400 টাকা rok order khaimani omha amount nokta jang roboi tongo tubo ang bai kangke tongdi soino mang sing ang samung tangla hangke bote busaino mane kiar khaya mami rok rei rok harukna ro apa si mai chakrak mui chakrak hakesi borok ana koksil salai men nang samung tei no ni phaikang ge mami komar nu phaya na man phaya no hai tong sikla jaw no hai sikla tong ke ang saksang ne sungui jawta ang saksak sungui jawta hongke ba bono hongke walai thai sing nei ba
ang sung chamani na ham ang sung sa jawo bono ang nin misang bukra jeglai sung deba ani bukra jak sung phano bobo mami mai bora ni boba tang li boba sung mai aro ke phasai ke ma thang ujora ra wo hai ing ta ingkete ang bono hojak sini nog tini thanglai phinai ang kol khai pija kaglai nai soi ro wani phai dibo ano hodo agla tani nung baile soi ro nai ba baba ni mobile tu ani mobile aprang nai yako baba ni mobile tu baba ni mobile keypad tu phai di soi ro lai nai kaglai sinai ang no na liya ano hai ro hin hobo ang apana ang ka yang kol khai de kol khai hobo ang no haja wa ang no bahasa pong mas nai sat jorma asai phasi ang nung bai singlang ang hai ro hin sa hobo kaga ni khobor ta sadi nung tama gyan ngai ano kaga ni lang ba ang wa no buijet tong ro tui buijet charo maliya de ang har khama hu ta makom ki phai ang ka bai mano sa bo sa no ani lakai to ba kamang man bo khai kalang na afang lakai nang ronya ang no sunai hina ani amo baba ka thang tong khoble borong no sulai tong borong no khai wi tong ang to ba ingsa samang ma ja ya kho hota cha si phai ba para bo yang si 7 বছর ka wi jak ba samri thangmani ba yang hota cha samang ma phai ya ba amo baba sorong no ta ba ani bang borok mol sulai tong ta afana bono haya hoya ani bangai borok onek haya salai borong taku bukuk jengma taku bukuk reiba taku tongfana aste poribar si basing sini bangai ke sanai kri borong ni bole hok si amano potonto sikok mangkho hoi roholai ama kawai phayo mokol mukti phayo ani kabala buseng hayang lang ama kawai otwo ke kawai ne nok thuk phaiwi biti chai thisna ni kapal haya hi ama hai ro hi ama nang khorai ama hai tang di ni bosak thang tong khop le ang sa jau nang tabok buhino nang phiu na bijar khaya facebook khlaya haya যদি ফাইনা সয়াংকে নিন বিসানো ani busano mas ro lai lang khanaimman khana khaban taku tibu gisong belai khino bini kepalo birman phaika tabok busano bo manlia tai bihikno manlia bik kopuni chala bai halok tongoi chasmai tongoi tabok bini thani joton proof tongo praman tongo haini bagai ni bo abai khlaina nangkha bini tongmung chamung hameni bagai thu chawo नोङो गोबांमा मबाइल लगा चेक लेगै निनि अर्डार खालायजानाय मानिखौनि अर्डार खालायबै अबाय शपिं खालायो तै फेसबुक थङो तै इंस्टाग्राम रिल्स भिडिअ खालायो बिनि बिहिक रुमिका जमातिया बुसा खरक सा गोनां अबाय तंरक तै सारियांगा तीन तिफ्रा सरक तैबो गोलैनाय गायजाक बरजाक बुसा गोनां नुखुं खालायजाक रंखांखे tei masa naithoknu khangke bono no bukhar layo tamo burui tamo chala ar sikli jara tabok upcoming next generation phai tongnai tabok je jubok rok borong khangke suci yo laimani yak ni silo suci yo laimani drug laimani thaglaiya cinti prasarok obahai tongmung khangke tei developing liya tabok bini Bikram kisuni buma mobe kisi kok sanai boni baham jegni kok bom hai among khangke Bikram kisuni buma eba Bikram kisuni bihik rumika jamatyani bukrajek omo bom hai nin baham jeg tamni bagai nin busalano kagnane nangkha ba hamjakliya nin busuk to tongo khoroksa busa borok besa mankha nini charai to me Bikram kisu to charai mankha khoroksa borok besang laikha borok no kaifru kunu mane kainani sikang kor de bang umhai ro kisala Kok bang ya na hai pang mane kai jana sikang borok hamjali tombor kunu kok bang ya na bang ya borok bisi thang sa si bang ya kho ta u ek dinwa ma hai si borok kok bang lai mane bosa biti sai tong ha phai na phai din ja thang na o ni thang ke Japannya hospital thang kobor hai ke kasri kangsa bu phayong ro man ke sumda ke pen kangsa ke ma nin besara roko jang nai si bukri sumda nai bukri an ke tha kobong lang thang jai bor park talo thang we to be phalais na kisa ko the thuni sawi ta to ves nai man apro ane di ron to the mani si bu ma tumaro no so si khai thang ka hu ang temano to bonai ba ani rino sa ang na o ngai borano la chi mung boro la kiri mung boro la ha ani bu par nong ba yang ba se ne bu jak pa nya mai ko to mano sa si mo to mo sa na o
nawo bila ni basa tu masan batan na sin tahu kemang ma basana lai man ya ka sa no loja ulang ang masih mayung basi kok tulon kok sawu gumano siro nya da gira sin hai ro hung za go ang teming sa si kok bus hama ya ang ai khoma tis ma to no wong bu tu tang phai man ya tu bu ti ma ya bon ka ni no no gu ni bu basa lo ke no la ke bo tuoro la si jang na no bu hai che ro hung ke kha ki theng za ang tang man ya bo bu pha baru man ya ke ba borok ko no khai tong borok no borok hamza kai leblen Hanja mu ka le no ni sa se ro aro si botang wi ti si pang da khai or kai le na yang kai le aro kai ja Kai le. kai pro kunu koro de bang mani kuni maya bang ya sa bang ya musa bang makari na ge bomai ke bok kang nang kha tamo karon tamo nin Sido. busano nin charai no je ka ge thanga busasi malai kha tang boron be parang sa nang saman nang yo busuk si ban kha busuk si malah han boron be panang sa sama ya busuk na boro ro phai di hin phai na phai le na ha de pung do yu ang khatang ba dora ke thang wi roi perbo ano ang ba ka un so li ya malai do si to bonai ka ama hin bu phatlang thang do ang na ba daro sa ka is ma to si na yang thang ya par ka lo an am bai bu ga go to ga hi sa phai ke ba ai ke thang ya pat na si thang man malai roi tai ko ni bu phatlang ule ta ko ni to so phai ke pai nin charai le tamo samong kai tak de bu phang la baru dawo rabar rai tamo tana tak bar samuro ma thak ma dra liya ka hai bodok thang hai ro hai to ha ka ang ko ro sa sarung ya ai du kham sai nung tamo nai bisa de nai na nini baham jeno kes de khai nai na nini nisu no de nang sabno nang nini baham jeno nang nini busuk de nang na bisa de khai nai na kes de khai nai bom hai nang tabo kaya kes kas bu Kuno- bisa kuno bu khai kaya. man liya in boro ha da lai ke ba na lai tong ke ba tong ha bon bu suk ma sa pan ma khang khai se pa na ye mu su phila ha sa khai ha ka nini cerai to bikram to behing no nango boro ge Kai ro behing zaki na pina behing no nang pibo tai behing no maya phano buni busa no phano man kheng jago nungle bomai ang ba bon ba hu mai mai liya ko ro garden thoi lai thang lai hu ma hai che lai khui lai ken bo se na liya ke nu masala baro ba pa wi tong si di kan yang se busa bu hui tong ke bu na ke busa ba hai phai na ang ma har kan busa na ba ma bu zo ha ka te ma sa ne ang te kok sa ro ro ya se ke sang pai de bo phai khang ke ni no phai khang ke samuro de khlai no tam khlai bo untuk an ma samuro ke re ka ke to kan sa ba ang sai sang khai ma mai bro kunu khairi na mono khai ro ya beren phai khang Oro ke boro pai boro nyalai di hu boro kasi ang si dai chu bawi boro aku no ro ka bo pai bra pai dia na na ri hin si ka wi si ro tin no no mana hin ke thu si pas na hin ke ba bono bo bulai ne phi ho ka ang bro hora lia ka bu sam khairi nang ke bro ni orang ka ora parani na bikram ni tam khlai bini bai de asol de asal ya asol ya nung le bomai nai sadi abok to bikram no buhe ya ka khanga besa se malai kha bizar de khali nai na tamo bro no de nang lai phi nukunga जों बा बोहै बोसानो नांगौ बेबसन नांगौ ना बिचार आचार नायाखे लायाखे सोरमानखौ दायरं या bro hamjagai na lai blena kai na lai हानजागै ना लायो हानजागै ना लायो bro phai borok ko kunu bejal koroi borok hanjagai chelani borino ko si kai tong arjewoi akoi aro si kai samre tong nin mungkha odin lokhi tei khoroksa u nukhungni main asol guardian tei phang o tei dulai nukhung no bikramni bufa eba rumika jamatiani bukra omo belai lasiba sengsa phunungna muchung yatutei ma phunung layo ma hai kok tomarok kaisa nukhungo hamjuk thanglai kha kaisa nukhungo jamri thanglai kha tei kubunni buri be halok tonglai mani tei kubunni chala be halok tonglai mani omai kwbangma nukjago kwbangma समाजाव नो माहाय नुजागो गोबां जातियाव नुजागो अबहाय रगनो कायसा एवारनेस खायखांगे बेलाय हामनाय अबहाय रग नो सास्ति रनांनाय पानिशमेन्ट रनांनाय जदि बिहिक गोजामनो नाया बिहिक बसाय गोजामनो नाया
bihi kesam naya om hai no sastri yang ke om hai tong mutai sari kelak o tripra hastewo hai no siring tong layo hai ni kak mano hai no bitar khaya cash khalaya chaudhary bai chaudhary malai riawai cash ro khalaya bitar khalaya nimasa khalaya ke hai no beri ketal nale mano sala ketal nale mano ke chini o tripra hastewo tong mung tei sari li om hai hari ka chini boni khokte sing khalai rumika jamatiani bukara sagar denin mung sagar dero Ani bo mengke Pramanando Jamatia. Bikram ni bufana tamu khani ni baham jik do sagar de tamu umak laika Ani baham je kene kok na ya bui bai jebra pan mobile bai kok salai hai ngai wa ke di siti bolai jebra pan mong lai kak lai u hai ngai ka boroni nu khongno ka hang klai tisani na ya bersama sama apa sih lah ke jebra pan ni mai thabu kang ya mathe kaya bo Hindu de Kristen emne Hindu ta Hindu apa sih hake sih tong lah Hindu rok to kaisa khangke mathe kupur kamle kupur pan kanai ba kata kan kaisa sakha rok ta ma Hindu kepala sindu ba pulnai kaisa cino tong bule moto ekdum sikla hai Kristen dormo ro kanang ya bersama jake sih sikla hake sih tong ge jotono hospital thangpro bo nok tong bo boi omo deni ni bahang jeng sing ni omo ni aba tong ble mana hai ngaba sikla ha har ke sawi ta ta sikla hai ta sikla ke joto sangbai bu busala hospital lai pro ang thangge ya pro ni bo na ni bisa letam bai hospital kala nangka bu boro hejong nei nglai yei wala yei ne pori bithi chawo ni sarai aro hospital lo mathang hata boro mang satong ya sodo rugi kai tang thala sake ken tharo kobong ro kombolok tong hata itra go tamni bagai bithi chanang khani sarai boro hejong nei hamdak lai mane lai ku de wala gi ha tamang kha salai mane ta boro ayan ding sing ke ba bohi para ding sing ke ba jero phone bai khabar boi digi bosa thangona ni sarai are yang bithi chawo ayang bithi sau age saula phone hol ha no na boi te bithi charo na bode saksa de bithi chan ro praman de man ka proman ke na boni sak samani mari ake proman no ta ge boi aro sal besek nang karo amani admin mani tapeni hospital rosa salsang na bon boi murung na blena boni boy je hamyasak ni Bikram bisala je hamyasak murung na bleni baham je murung de murung tongfa si biang ro khathang pu hai pu hi horo phun sok phai ta ni ro murung ya alka ade Bikram thari yang ade murung ya deno no biang thang ba bo alka sala bai bike ka woi alka sala bai khathang ang ani de hor sal beseng kharo jaga oro ni wo salsa horno inhata harsa hornai mane salsa di porsa serok hana ang bo pom ham hornai thangka horno ni ke ang sal besek pore arham ka oro ni wo 2 din ro ka aron ham kana ble oro ni wo hai pai oro wa tamni bang bithi chakha bro bono ang saka ang nono haja wo ano haja ya ang bono direct sangha ang nono haja ya ang bithi sasne ang korbe busli aste khan ang tokroi busli no ang ya phawo na la saka sai pai din ha chala ro no samang nang ya hoi nang sai pe he ni sabana ha kang sai pe ha ka sawi hospital ko lan ha kila hospital ni refer ho jagai direct bro na rili ang wi ya pani hospital so gla ha ro was ro khai jagai bokhro ro mi hingja afan ang bukhoi hinang oro ni bo baba sro wa so ya ko ai bi si so ani baba amasro so ke baba amasro so ani kono kon ke thab kare mingsa kare bakra jek sort lang ya hai oro ni bo hai maro ko wini ha mon thab talang ka apa afro bakra jek sort lang babu thangni beri thango ani bri thang pan bo thang pan dati thang pa hena bo logalan thang ka ngana no sab beri ka ano bakra jek masa bosi bakra jek masa bai muruk lai masi bakra jek nang loge sa ko tong ani loge sa ni se ko prostar khai hospital no hospital nang saksi hamyang tong ke bithi chaja nang pura behu singjang ke kathai hai nang bona bai ke loge sa po se salai beta borong para borong ani bakra jek srok bhoi srok hake sapo am baba samsa si ni bakra jek sa sawo bakra jek ne samsa salah ha amo loge sangbo ni charai ani sarai bakra jek loge sangbo hake aro sung salak la no phone sahara ka phone ya aro sung tongfrosi aro tongfrosi ni charai ani chamari nono sagara ni charai ani chamari Bikram ano location omai omo hai kok sau bole si ang sai jeng yau te kani ka thang tong borok boni boys beseng nai ni samai jek ni ani samai jeng boy tang nai ba hoito 37 sok ake 40 leg thang ya kho se boys thai khona thang ya kho as thang ya kho
buri dige thang buri ding thang yakho hai kono buri ding thang yakho sikla chakra de bo bo sikla la asa sa thaya na ai jong mon na ke sai tong na ge ba sung ma lasi sinai nyamla jamai bai che ke sadak ma ke samai jek bai ge ani bo sale bo ni bo hisi tong ge ba ke loge samai ga angke ake ma hona ta ke ang mrung mali an rang mrung basi di imbo mo hai rok sai de bono lo sa na yu u so te hospital ni phai si ake no sau hospital ni no suti mai phai oh suti ma pro samai na suti mai no pro no so bai pro ge bo sa no na phai si di bo sa ano ho ge ba ke thang ai pro ake sau ta no sala ba ano sa si loge sang ake si sala ba ang sa jing khana ya chini no boro to te loge boro ro bu khana ta ake sala ba si nu ta mo nai sa di visa de nai case de nai na nin bam je no nang nai de afro si ani samai jing saka hospital si saka samai mo jar ke paile sina ni ning kai ro si ani ang kai ro sina ai sa bo hake sau nin bam je ani samai je samai je hake sau hake ba kheng mai nei ba ang huta ai kaisa bichar pan nang nai hoito sau sai bono je kono bo ba ke sara ka bo samri ke tal de ma kha sidho hake ba ke saka o hai ja ai sa na direct hake direct sau hospital mo pro sau ano tam ni boy mo nin besa no boni samri no penglia sidho penglia ta age ke tam ni bage hamja kai jak kai le kha ah tabu besa man kha kisam se kai jak no baile bo tam na tele bo hamja yang tang ka samri ke tal de man le kha na boni besa je ko aga chala be ko samaro bitang ko mara da kana bla yang mo no khana wi de ni jarai be sikana ni mo har be sai to samri kai jong phai ro khana ta aro chala no go ha je khai chala te al kana ha jong ni khana ta kha na hoi dong phai yu ni khana ta siapa sa bo ayang boro ni nya ni kini para borong sau ya ke ka kha ba samri ka kanai tong kabin no nin bam je ni ang to thang bunai me ya ba samre buni phukti khana man ta abo to nin serai to bikram to nin baham je no rumi ka no nango ai boni serai no nango guys beri to nali hi already no reels video khalayo facebook thongo kabang ma ni messenger whatsapp to kabang ma thongo chalarong bai ebo to nalia tai boni bukara jek bo ni chamai jek bo ni charai na hamjak liya enggak nang ta manai sadi aba borok hamdali ya ke am katal kai ro pinai alga songsar kai ro pinai ha enggak non busu nang de busu nang de busuk ba ro yang ke ba mali ya ta ang ba nanggeun busu to nang de nang ni besani thei ah thei si ba sa si ba Borok borok perasan ni besaya bele borok Kene ni ini bisa bisa ya, di mana? kene ni bisa ba ani busuk ba ang ba na nanggeun abana borok ro yang ke ba mali ya itu no naseng na ini ani bok kapan takut ibu kesong bini garjan bikram ni garjan moni bufa abak kunu naya bo bisar benangnya tei cash bo khalaya tei mungsapano nangya jodi brok hamjakli angke kaklainai jodi tei pheme angke ani bamjino ani nukung tei pheme angke ani busu no pan rohdi obahai kok kejarka bini bamjekno boni bamjek boni besano nanani soi li angkle boni busukno tuni refaiteng obahai koika bikram bufa ge tinin bago yasung english nai na hambai खुलुमखा त्रिपुरा हास्तिनी जत लुकुराउन धनतेरस तै दिवालीनि खाका हामतै चिबाया फारो धनतेरस डे दिवालीनि बागै शुआना कमला अफर टिंगी रिजागनाय 22 अक्टोबर नि सिमी 2 नोभेम्बर जराव रांचा तै डायमंड नि बायनायाव रिजागनाय दान बिदान अफर तै कटल खोलाय चेंगजागनाय डायमंड नि एक्जिबिशन अ धनतेरस स्वर्ण कमल ज्वेलर्स नि अंगै बम्पर लकी ड्रॉ 1 लाख रांगमारिनि डायमंड नेकलेस आबोनि लोगी मेगा लकी ड्रॉ तै डेली लकी ड्रॉ बो तौनाय जतमानि पाइमानि लोगियो रांचांनि पुइसा लोगियो कचाम रांचांनो सोलायो कताल हलमार्क गोनां कानमानै पाइनानि शेप गाहाम तौनाय धनतेरस नरक जतनि नुखुं जोंसा जांथुं जतनो दिवाली तै धनतेरसनि खाका हामया फारो हामबाय